Hello, RVA Falam Service ihsin a hmaisa bik ah nan kutnem kan run lo kai si. Tuiṭum ahcun zarhkhat sung kan ngahmi thuthang komkhawm in ka run rel ding a si. Thuthang a pakhatnak, Falam Biakinn an thianfainak. Pahnihnak, Pope Leo ih ni li sung France ram a tuukhal khualtlawnnak program. Pathumnak, ziangtlukin thim hmansehla Jesuh cun in tlansan lo. Palinak, Jordan ah Jesuh tipilnak kum 2000 kimnak puai hrang timtuahnak an thawk. Panganak, Pope Leo cun Colombia ih linghnin ruangih harsatnak a tuartu pawl hrangah thlarau thazaang an ngah theinak dingah thla a camsak. Paruknak, Pope in mipi pawl hnenah biaknak lam feh dan kum, liturgical year in Khrih ih rundamnak hnaṭuan a tharsuakter. Thuthang a pakhatnak, Falam Biakinn thianfainak kawhhran minung 40 hrawng in lungtho tein Christ the King Falam Biakinn thianfainak neih a si. Himi biakinnpi thianfainak ah hmai thazaang siseh, sumpai le thlacamnak cun mah rori ṭuan thiam lo hmansehla, hnaṭuantu pawl suncaw dotu hnen khalah Pathian thluasuahnak um hram seh. Zarhte ni tintein biakinn thianfainak khal pehcih a si vivo ding thu khal theih a si. Thuthang a pahnihnak, Pope Leo ih ni li sung France ram a tuukhal khualtlawnnak program. Pope Leo 14 ih voi nganak a tuukhal khualtlawnnak ding program a suak zo. France ram ih khuapi pali pawl, Paris, Saint-Denis, Lourdes le Metz ah a tlawng ding. France ram ah Pope Francis in ṭum thum a tlawng dah nain rampi theihpinak ih tlawng a rak si lo. Pope Benedict 16 in 2008 kum ah a rak tlawng hnu, a voikhatnak Pope Leo in rampi huap theihpinak tuukhal khualtlawnnak a si. September ni 25, Rome ihsin Paris ah. Tlawngkai ni nga ni ah Paris ah a thleng ding. Hmuahnak caan ser an hman hnu ah President Emmanuel Macron thawn Elysee innpi ah an tong aw ding. Cuih hnu ah ramkheltu upa pawl, khuatlang pawl le ṭuanvo neitu palai hnenah thusimnak a nei ding a si. Sun hnu UNESCO headquarter ah thusimnak a nei sal ding. Zanlam ah siangbawi pawl, sister pawl le brother pawl thawn Notre Dame Cathedral biakinnpi ah thlacam khawmnak le thusimnak caan a nei ding. Cun netabik ah France ram ih Stade de France ih Saint-Denis ah mino pawl thawn thlacam khawmnak in caan a hmang ding. September ni 26, Paris le Lourdes. Ni hnihnak cu Paris Archbishop ih a phunmi mibomnak le komkhawm awknak Mission Bakhita Centre timi ah a va veh ding. Kum 2021 September thla ih an onmi hi centre cu ramdangmi pawl hrangah a hngetkhoh zetmi le a tharhlam zetmi bomnak le a dang bomnak program pawl peknak hmun a si. Himi project hnaṭuan cu 2017 kum February ih Pope Francis in ramdangmi pawl ngaihsak humhim ding le komkhawm ding ti ih a sawmnak ihsin a tuah thokmi a si. Cumi cu dingfelnak, nunphung le ṭanrualnak a si, tiah a ti. Cu ṭheh in Pope Leo cun ramṭhen Synodal upa pawl, Pathian thuzirhtu pawl le upa tipilnak a ngah pektu pawl thawn Paris ih Catholic University ah an tong aw ding. Lourdes ih a feh hlante ah Condoré hmunpi ah Missa raithawinak thawn a caan a khar ding. Lourdes ah a thlen hnu Bawinu Maria ih langnak a hmuhnak hmun Massabielle lungkua le Lourdes Mary biakinn ah thlacamnak a nei ding. September ni 27, Laos. Laos ih a um hmaisa bik ni khatnak ah Pope Leo cun Laos Nu Mary Biakinnpi ih Saint Benedict Hall khaan ah French Bishop pawl hnenah thusimnak a nei ding ih Missa khal a hmang cih ding. Cuih hnuah Accueil Notre Dame ih hnaṭuantu pawl le midam lo pawl a tongkhawm ding ih cibai buknak khal a nei ding. Cuih sin Laos Carmelite Monastery ih um sister pawl thawn pulpak in an tong aw ding. Zan ah Rosary thlacam lenpinak an nei ding. September ni 28, a ni netabik ah Metz ah biaknak phunphun pawl thawn tonkhawmnak le Robert Schuman Conference Centre ih remdainak le rualremnak hrangah Europe ih hramthoknak timi thurelkhawmnak ah a tel ve ding. Cule Saint Stephen Cathedral ah Missa raithawinak a nei ding. Himi Neo Catholic Biakinnpi cu mi tam sawn cun Pathian ih mei-inn tiin an thei. Thlalang sangkate a neih ruangah a hmin a thang zet. Cu ṭheh in Rome ah a tlung sal ding. Hi thuthang cu Vatican thuthang in kan donmi a si. Thuthang a pathumnak, ziangtluk in thim hmansehla Jesuh cun in tlansan lo. Pope Leo in Saint Peter tualrawn ih ratu pawl hnenah Jesuh in umpinak in ziangtinkim a thleng danglam a si, tiin a sim. Peter hman in Bawipa pan dingin malte lai tidai parah a feh. Cuih hnuah a ṭih ih a pil. Cule Jesuh in a run sal. Curuangah himi Baibal in ṭih lo ding le Jesuh zoh ringring ding kha a ṭulzia a langter. Pope Leo cun himi tonṭhehnak in ziangha a langter ti asile, Bawipa cu Pathian ih Fapa taktak a si ih a dungthluntu pawl ih a thinlung sung ihsin a zumnak a phuanmi kha a si, tiin a ti. Pope Leo in mangbangza pahnih sung ihsin zir dingmi thu a sim. Pakhatnak, hlawhtlinnak ti tikah hngal lo ding timi le pahnihnak, harsatnak ton tikah thintha nau in hmainor duh lo in dungsip duhnak thinlung nei lo ding timi hi an si. Pope Leo in a simmi cu Jesuh in in tansan dah lo, ziangtinkim ah tangdornak thinlung thawn thlacamnak, sakrament le a ṭongkam kan ngai a si ahcun leitlun kan khualtlawnnak hrangih a ṭulmi daihnak, tleunak le thazaang ti pawl kha Bawipa ah kan hmu ding. A netnak ah a zumnak ruangah mi thluasuah tiih kawhmi a comi Nu Maria in hitivek lamzin ah Pathian hnenah kan feh theinak dingin in bawm hram seh, tiin thla a cam. Hi thuthang cu Vatican thuthang in kan donmi a si. Thuthang a palinak, Jordan ah Jesuh tipilnak kum 2000 kimnak puai hrang timtuahnak an thawk. Jesuh ih tipilnak kum 2000 a kim hlante ah tualsungmi pawl le biaknak lam hotu pawl cu Jordan ah an tongkhawm aw ih himi puai tuahnak ding hrang timtuahnak an thawk. 2030 kum Jordan ram Aimektas timi hmun ah tipiltu Johan in Jesuh ti a pil ni kum 2000 a kimnak puai an tuah ding. August ni 10 ni ah Jordan Prime Minister Jafar Hassan August cun hi puai tuahnak ding hrangih thurelkhawmnak cu amah in a hruai. Hi meeting tuahnak ah tualsung lam in aiawhtu, biaknak lam aiawh in upa pawl le cozah lam ih upa pawl tla an tel. Hassan cun himi puai tuahnak ding hrangah a cozah in a cang theimi thilri hmuahhmuah kan tuahsak rero, tiin a sim. Himi puai tuahnak cun Jordan ram cu biaknak lam ih rosunglawi hmun a si zia le Khristian pawl ih Pathian thuzawhnak hmunpi a si ti a langter sinsin. Tonkhawm awknak ih a teltu pawl cun a thupi zetmi tikcu caan thawn pehpar aw in thiamsang ṭuanvo neitu pawl ih Bomnak thawn a dang ṭuanvo neitu pawlkom khal din dingin an rel. Himi committee sungah biaknak lam ih hotu upa bik pawl le Jordan ram ih ṭuanvo neitu hotu pawl an tel. Hi thuthang cu Vatican thuthang in kan donmi a si. Thuthang a panganak, Pope Leo cun Colombia ih linghnin ruangih harsat a tuartu pawl hrangah thlarau thazaang an ngah theinak dingah thla a camsak. Colombia Bishop Conference ih an hotu Archbishop Francisco Javier Munera hnenah Pope Leo cun August ni 10 ni ih linghninnak ruangah minung 100 lenglo an thi ih minung tampi in hliamhma an ngah timi a theih ruangah a riahsiatpi ve thusim in ca a kuat. August ni 10 ni ah nasa zet in linghnin in ramsung nitlaknak lam tampi a siatsuah ih minung 150 luan an thi ih mi tampi in hliamhma an ngah. Cuih linghnin cun biakinn tampi tel in hmun tampi ah siatralnak tampi a thlenter. Pope Leo cun a cakuatmi sungah himi riahsiatza caan ah hmai duhdawtmi pawl thihlonak ruangih riahsiami pawl ih innsungsang zate hrangah lainatnak thinlung thawn a riahsia in a tuarpi ve thu a sim. Cun hliakhlainak lam le runsuahnak lam ih hnaṭuantu pawl mah le mah siang zet in pumpe ih an ṭuannak parah lungawi thu a sim. Netabik ah Pope in Bawinu Maria ih thlacamnak thawngin duhdawt zetmi Colombia mi pawl hnenah Pathian in thlarau thazaang le Khristian ruahsannak thluasuah cu pe hram seh, tiin thla a camsak hnuah amai thluasuah peknak a nei. Hi thuthang cu Vatican thuthang in kan donmi a si. Thuthang a paruknak, Pope in mipi pawl hnenah biaknak lam fehdan kum, liturgical year, in Khrih ih rundamnak hnaṭuan a thar suakter. Pope Leo 14 cun biaknak lam fehdan kum thu ruat in mipi pawl hnenah Zarhpi ni cu biaknak kum fehdan ih hramthawhnak le a muril a si, tiin a sim. Zumtu pawl khal Khrih le a kawhhran karlak ih pehtlaih awknak ah pumkhat sinak hmuh thei dingin Missa raithawinak ah hluanghlai tein tel thei dingin a sawm. Pope Leo cun Saint Peter biakinnpi ih a ratu mipi pawl hnenah Sacrosanctum Concilium timi cauk sung ih a tlangpi panganak thu a sim. Pope Leo in zumtu pawl ih biaknak lam puai kan rak tuahmi biaknak lam fehdan kum tiin kawhmi cu Pathian ih salpa Abbot Prosper Guéranger 1805 in 1875 ih a rak tuahmi a si. Tu ahcun himi ṭongfang cu hmun tinkim ah hman a rak si. Himi thawn pehpar in Pope Pius 12nak cun biaknak lam fehdan kum timi cu a luanciami caan ih thil cangmi pawl kha nunnak nei lo an si lo ti si loin kawhhran sungah Khrih rundamnak thuthuk kha kumkhua in a um timi kha a langter a si. Curuangah Khrih in rundamnak hnaṭuan kha thuanthu ah a thar in a um ti theihthiam a ṭul, tiin Pope Leo in a ti. Hitivek biaknak lam fehdan vekin amah caan te ih kan tuahmi puai pawl in kawhhran kha Bawipa ih rundamnak ah in kopter ih a thluasuah co dingin lam in onsak a si. Cun kanmah hrangah thihnak tuar in a thosaltu Jesuh Khrih thawn tong aw thei ding timi kha kawhhran in thupi bik ah a retmi a si ih Missa raithawinak puai cu ziang hmuahhmuah kan tuahmi lakah a thupi bik a si, tiin a sim. Pope Leo cun Zarhpi ni cu Pathian ih ni a si. Sunday timi ih a sullam cu ni ih ni tinak a si. Curuangah Khrih cu mi hmuahhmuah tleunak petu ding ih ni taktak a si, tiin a sim. Cuih hnuah thosal puai tuahnak ih a telmi Lent, ulhnak caan le Pentecost puai ni pawl tla an run tuah. Cuihsin Pathian ih minung cannak la in a suahnak Khrismas puai le Nu Maria puai, a dang mithianghlim puai pawl an run tuah. Netabik ah Pope Leo in hi liturgical year biaknak lam feh dan kum cun rundamnak thuanthu kha a thiangmi biaknak lam thawn pehparmi sacrament ihsin a langter ih zumtu pawl khal rundamtu Jesuh suahnak ihsin harsat a tuarnak, a thawhsalnak, cun thawmhuam thawn a rung ṭumsal ding timi ruahsannak lamzin ah in hruai a si, tiin a ti. Khristian pawl khal Khrih ih thuthuk ah fekte ih tel thei dingin in bawm. Hi biaknak lam hmandan kum cun thlarau lam hnaṭuannak hrangah lamhruainak le a thupi zetmi hmunram a si, tiin netabik ah Pope in a sim. Himi thuthang cu Vatican thuthang in kan ngahmi a si. Kan thuthang a thawk in a cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah lungawinak tampi kan nei a si.